السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي هدانا بهداه إلى دينه القويم، وفضلنا بأحكام شرائع الدين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك الكريم إمام المؤمنين وسادة المتقين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الحاضرون والحاضرات، رحمنا ورحمكم ورحمكن الله. نحث تعظيما وتكريما لجميع المشايخ الحاضرين الراسخين في علومهم، وفي مقدمهم Kiai Haji Ilzam Azizi sebagai pembina Yayasan Al-Mukarram Kiai Musa Al-Miswar, Akhil Mahbub Al-Ustadz Zainuddin, berikut juga Ustadz Ansori, Al-Ustadz Su'aib, dan juga Dewan Asatid yang dimuliakan Allah, para ibu nyai, asatid, ustadzat yang saya hormati, para sepuh, para tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Desa beserta para stafnya yang saya hormati, sahibil bait wa ashabil hajah, terutama pengasuh Akhil Mahbub Kiai Ajis Tajuddin beserta keluarga besarnya yang saya hormati, panitia penyelenggara, juga sebagai pemrakarsa acara di Pesantren Iftitahul Mu'afiyah yang saya hormati, saya cintai, berikut semua kru yang hadir, mulai dari kru sound systemnya, kru kameramen, baik yang legal maupun ilegal, kru video syuting, kru ta'aruf garis miring terop, kru panggung penghormatan, hadirin hadirat, terutama para wali santri, tidak ketinggalan para penjual makanan, resepsionis, pramusaji, dan semua yang hadir dan juga terkait dengan acara, kaum muslimin, muslimat, masyarakat, apa tadi namanya? Aèng Mèra. Oh, Aèng Mèra. Masyarakat Aèng Mèrah sebagai calon-calon mayyit yang saya hormati. Lo, bhender apa endak? Lo, iyâ, calon kalèbun kan ghi' ta' masè dhâddhi. Calon DPR belum tentu, ya. Calon bu nyai males ngajhi. Calon kiai ta' toman maca, calon presiden apa polè, mon calon mayyit. Makè sè apidato rè budiyân tompes kèya. Kita awali bersama, monggo sareng-sareng matur dumateng Ghustè Allah kang akarya jagat purba ing dumadi murba masèsa, kula panjhennengngan dipun suwun ngathah-ngathahaken syukur dumateng Ghustè. Sè penting Allahna jiyâ padâ. Semangat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mudah-mudahan orang Air Merah semuanya diberi umur barokah. Umurnya panjang. Mudah-mudahan tidak mati-mati. Kedua, kita bersyukur kepada Allah dengan berdoa mulia untuk Rasulillah, mengindahkan perintah Allah, "Shallu alaihi." Coba, coba. "Shallu alaihi." Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bersama. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami. Dua kali, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana. Diangkat tangannya, Bapak Ibu, nggih. Tangannya diangkat, kita baca bersama. Bukan hanya saya yang baca, tapi Bapak Ibu sama-sama baca, nggih. Monggo diangkat tangannya dulu, ya. Allahumma barik lana Alhamdulillah. Allahumma barik lana fi Rajaba. Amin, amin. Wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana wa ballighna Ramadana wa hassil maqasidana ya Rabbi. Waghfir lana ya wasi'al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana. Insyaallah. semua para guru dan semua masyarakat warga Aèng Mèrah besok insya Allah bersama Nabi di surga Allah. Kan padâ terro sowarghâ, ta' ènggi, Bu? Sudah pernah ke surga? Ma' bisa terro? Jhâ' ghulâ pidato pan-bârâmpan taon, ta' toman nemmo, ta' toman katella' sowar. Cuma kalau ditanya kepada orang-orang tua, "Bâ, sowarghâ jiyâ bâdâ apa enjâ', Bâ?" Emba nyaman sè jâwâb. "Mon ca'na kèyaè ro bâdâ, Cong." Engko' ta' toman nèggu bârâmma sè sowarghâ jiyâ, ta' toman. Poko'na bâdâ la. Dhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Mandhâr ta' kennal naraka. Kor ambu lagghu arasanan tatangghâ. Jhâ' sampèyan karo kèng lebur pangajiân, tok, bujâr dhâggi'. Mokka' aurat dan badan, aku tangan tok. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin hadirat yang saya hormati. Saya salut dengan Kiai Fatoni, mana orangnya? WA-an terros sareng dhân kaulâ. Bârâmma ka'dinto, Kiai? Kaulâ entara ka'sana bhunten. Ta' osa, pon. Sè pentèng bârâs kaulâ hadir. Pon, ngghi? Pak, Bu. Dengan rahmat Allah, kaulâ panjhennengngan sama-sama minta kepada Allah dan permintaannya sama. Satu, minta barokah bulan Rajab alias Rajab. Orang Madura kalau bilang Rajab napa? Rejjeb. Ngghi? Padahal aslinya Rajab. Minta barokah bulan Rebba. Bulan Rebba itu bahasa Indo, Madhurâna Rebba. Paham, ya? Minta barokah umur sampai bulan Roma. Tak doakan. Mudah-mudahan Bapak Ibu Aèng Mèrah dan juga semua anak-anakku bisa ketemu Ramadan sampai 350 Ramadan lagi. Yang pidato didoakan semoga nemu 500 Ramadan la. Adhu, kana' ta' endâ' matè. Shallu ala Muhammad. Pon, ngghi? Itu permintaan kita tadi. Dan kita mengawali malam ini dengan bacaan sholat. Ketika Nabi pernah ditanya oleh para sahabat, ada kerumunan sahabat, satu yang bertanya di antaranya Abu Dzar Al-Ghifari, Abu Hurairah, dan sahabat yang lain. Ditulis oleh Syekh Yusuf Kandaha dari India. Jadi, India itu banyak ulama hebat. Paham, ngghi? Paham? Sahabat pernah tanya kepada Nabi, ini sebagai ilustrasi pengajian saya. "Ya Rasulullah." "Ada apa?" kata Nabi. "Man aqrabun nas?" Siapa kira-kira paling dekatnya manusia kepada panjenengan nanti di akhirat, garis miring di Dhâddhi Kanjeng Nabi toman èso'onèn parèksa sala sèttong, dan itu ada di kerumunan sahabat. Silakan nanti sampeyan lihat kehidupan para sahabat yang dikodifikasi oleh Syekh Yusuf Kandahlawi. Orang itu kalau sering baca sejarah, insya Allah menemukan keindahan Islam dan ilmunya. Sinten tiyangè Kanjeng Nabi ingkang paling caket dumateng panjenengan wénjang wonten teng akhirat menika? Itu bahasa orang Jawa. Bahasana rèng Sumenep laèn. Pasèra kèrana sè palèng semma' ka ajunan Kanjeng Nabi, ya sowarghâna Allah Ta'ala bâgi. Kan begitu, kan? Tahu bener tak bener. Saya ini kan aslinya Jawa, Bu. Jadi saya Madura itu bisa di tengah jalan. Alhamdulillah. Aslinipun kula menika asli tiyang Jawi, Bapak Ibu, Jawi. Nggih. Lahir Peroco cower Jawi, mlebet ngaos nggih Jawi, mlebet madrasah pertama kali teng pondok pengasuh guru Jawi. Pindah teng pondok ingkang ageng pengasuh para guru menika Jawi sedanten. Lah kok dumadaan Gusti Allah nettepaken kula kaliyan para kiai dipun angsalaken tiyang Medunten, akhire kula dados mantunipun tiyang Sampang ngantos sakmenika. Lah menika sampun dipun atur kaliyan Gusti. Sampun dipun atur kaliyan Gusti. Ah, sepenting Gusti Allah nèka ngertè. Make ta' ngertè apa sè èoca'aghi, sepenting Gusti paham. Alhamdulillah. Ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Siapakah orang yang paling dekat dengan engkau, wahai Rasulullah, kelak di akhirat?" Jawaban Nabi tidak memilah-milah manusia. Oh, besok yang paling dekat saya di surga itu adalah orang paling ganteng sadâri Aèng Mèra. Orèng sè palèng rawat din. Apa begitu? Mboten. Besok yang dekat kepadaku adalah para kiai, para ibu nyai, ustad, ustadzat. Ndak. Oh, sè semma' bi' engko' paghi', orèng sè pènter apidato, aceramah, èonjhâng orèng man-ka'emman. Enggak. Orang yang berpangkat besar, enggak. Yang kaya juga bukan. Yang miskin, punten. Nabi ajawab, "Aktsaruhum sholatan alayya." Sè palèng bânnya' maca sholawat dâ' sèngko', ajiyâ orèng palèng semma' dâ' sèngko' paghi' è sowarghâna Ghustè. Sèra polè mon bânnè orèng Aèng Mèra. Alhamdulillah. Lebur Kanjeng Nabi, Bu? Terro polong Kanjeng Nabi? Cinta Kanjeng Nabi? Mungkin ada yang tahu nomor WA Nabi? Enjâ', satèya kan osom WA, ta' ènggi? Pon. Itu kata Nabi begitu. Ketika Nabi menjawab seperti itu, saya pun yang baca kitab penasaran. Penasarannya di mana? Siapa yang paling banyak baca sholawat kepada Nabi? Mon Nabi èpèkkèr dâlem, cè' dâlem, insyaallah lakal orèng Aèng Mèra ini paling banyak baca sholawat kepada, amin Allahumma, amin Allahumma. Oh, Batu Potè ngghi. Aèng Mèra nyangku Banyu Potè, batu. Batu Potè. Alhamdulillah. Kenapa saya katakan orang Aèng Mèra paling banyak baca sholawat kepada Nabi? Sekarang kalkulasi dulu, ngghi, Bu, ngghi. Dikalkulasi dulu, ta' ènggi, Bu, ngghi. Orang Islam yang beriman, lalu amalnya mau ngikuti Allah dan Rasul-Nya alias beribadah, terutama sholat, sehari semalam orang seperti itu tidak kurang baca sholawat kepada Nabi sehari semalam 10 kali. Tapi tidak seperti di sponsor itu. Oh, 10 kali. Karena ada sponsor Pepsodent itu, nggih. Di orèng sè Islam, imanna bhâghus, kalakowanna bhâghus, ibadana saè, terutama sholat sè lèma bâkto. Mangkana nyo'on barokana bulân Rejjeb, polana lè-ollèna è bulân Rejjeb nèka sholat lèma bâkto. Nah, orang yang sudah sholat, baca sholawat kepada Nabi itu paling sedikit sehari semalam 10. Paham, Bu? Berapa, Bu? Sekarang kalau 10 kali 30 berapa, Bu? Hei. Woi. 10 kali 30 berapa? 300. Ayo dikalkulasi sendiri, Pak. 300 kali 12 berapa? Hah? Ta' kèra bisa mètong, mon COD mètong kabbhi. 10 saja satu bulan 300, kalau 2 bulan 600. Bitong dhibi'. 3 bulan 9, padahal 1 tahun 12, Bu. Makanya saya tanya, kalau 300 kali 12 berapa? Karè mètong tello', sè 3 bulân sanga. 3 bulân polè, dhâddhi 3 bulân, 300 pèng 3, sanga. 3 bulân, sanga. Berarti la bârâmpa jiyâ? 18, 1 juta. Loh, kapan kita baca sholawat kepada Nabi? Bu, saya mau ngaji ke sampean, bukan saya ngasih pengajian. Sholat subuh itu berapa, Bu? Sholat subuh berapa rakaat, Bapak Ibu? Kalau dua berarti tahiyatnya berapa? Rukun sholat dalam tahiyat itu juga baca sholawat kepada Nabi. Berarti kalau tahiyatnya satu, sholat subuh saja sudah satu kali. Gimana sholat subuh? Niatnya adikku, adikku gimana? Usolli pantos? Pak, Pak, Pak. Usolli? Sholli fardos. Wuh, kaulâ ta' patè nèngalè ka panjhennengngan. Mata kaulâ pon kabur. Alhamdulillah. Ngghi. Saya tadi ditanyakan oleh kiai, "Usia berapa sampean, Kiai?" Saya jawab, "Saya 16 sekarang, Yai." Yai ghellâ' atanya, "16 sekarang saya." Alhamdulillah. Dhâddhi kaulâ nèka ghi' omor 16 mangkèn, Bu. Ta' osa èbâlik, iyâ la 16 jiyâ la. Bârâmpa mon èbâlik? Ini, lah ini kalau gini saya kelihatan, walaupun tukang syutingnya kelihatan. Buram, ini sudah rusak. Timon meddem salajâ ta' katella'. Kalau begini, samar, buram, apa ca'èpon rèng aèng mèra? Rabeng, ngghi. Tapi di tengah kerabengan itu, Bu, tinggal dua bi' Pangèran, ghi' ta' perabeng sakalè. Nomer sèttong, pèssè. Nomer dua, rèng binè', adâ' rabeng sakalè. Alhamdulillah. Jhâ' aghellâ'ân, Bu. Enten la kar ta' rabeng sakalè kaulâ. Ajiyâ towa, ajiyâ ngodâ, ajiyâ ghi' kènè'. Ta' onèng kaulâ. Alhamdulillah. Kèng enjâ' engko' ta' abinèya polè. Jhâu ghâllu dâ' enna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Niatnya sholat subuh, usolli fardos. Subhi. Sekarang di kota-kota besar itu banyak niatnya sholat subuh diganti sendiri, Pak Ustadz. Yang banyak, "Usolli fardhos subha." Usolli fardhos. Sampè' bâdâ mattowa ngamok ka mantona polana usolli fardhos. Bârâmma bâ'na jiyâ, Cong? Sholat subuhna ma' usolli fardhos subha. Rèng sè bhendher jiyâ usolli fardhos subhi. Sala bâ'na jiyâ. Ampon, kaulâ bhendher ka'dinto, Abah. Ma' bhendherra! Jhâ' rèng bhendherra usolli fardhos subhi, bâ'na jiyâ usolli fardhos subha. Nah, kaulâ kan bhâjâng sobbhuna kol 8, Bah. Dhâddhi bi' kaulâ èghântè dhibi', Bah. Biyasana usolli fardhos subhi, bi' kaulâ sareng èghântè usolli fardhos subha. Niat kaulâ bhâjâng sobbhu campor duha. Enca'an malaèkat dhâr dhuliyâ tompes kakè, Cong. Empal tengnga cèthagghâ bi' engko'. Jadi jangan sering-sering qadha ya, Bu, ya. Jangan sering-sering qadha ya, Pak, ya. Kalau sampean membiasakan qadha subuh, mau haji pamitan ke saya, maka saya akan bikin nama untuk sampean, kasih namanya Haji Muhammad Qadha. Haji? Ini saya belum pengajian loh, Bu. Cuma ilustrasinya sholawat. Èngghi? Bu? Bu? Sholawat itu macam-macam untuk Nabi itu, Bu. Ya, Bu? Ada sholawat panjang, ada. Sholawat agak pendek, ada. Oke? Sholawat yang paling pendek ada. Siapa? Sholawatnya malaikat Jibril itu paling pendek. Sallallahu ala. Sallallahu. Itu malaikat Jibril kalau sholawat kepada Nabi begitu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Yang lebih pendek dari itu ndak ada. Nggak ada sholawat. Sallallahu, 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 sallallahu. Otabâ èkala' di-budina, "Ala Muhammad, ala Muhammad, ala Muhammad." Itu makè malaèkat rèpot sè nyadhât. Dah dulu, sudah dulu, cukup. Bapak Ibu, zuhur sholat berapa rakaat? Tahiyatnya biasanya berapa kali? Berarti baca sholawat berapa kali? Dua tambah satu. Alhamdulillah. Asar empat rakaat, berarti dua kali sholawat, dua tahiyat. Tiga tambah dua, lima. Alhamdulillah. Mangkana kaulâ bi' sampèyan ngajhi itu ta' kennèng mang-mang, ko' rè maso' sowarghâ apa enjâ' yâ? Nah, nèka tok saos la hebat, pon. Sampai asar baca sholawat sudah dapat, maghrib tiga rakaat, tahiyatnya dua, berarti sholawatnya lima tambah dua, alhamdulillah, alhamdulillah. Paham? Dah, cukup. Isya empat rakaat. Tahiyatnya dua. Tujuh tambah dua, padahal tadi sudah saya sampaikan 10, ka. Yang satu mana? Embiyan manabi sholat sobbhuna pakè kunut, mastè bâdâ sholawatta. Tabarakta Rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, astaghfiruka wa atubu. Wa sallallahu. Ah, itu kalau orang subuhnya pakai, yang ndak pakai kunut berarti sembilan ka. Orèng aèng mèrah berarti 10 ka. Yang begitu itu kalau orang Islam mau sholat. Kalau ndak mau sholat, bân ta' tomana sholat, mon maca sholawat nantè' molotan. Nantè'? Èngghi. Tapi saya yakin wali santri semuanya sudah tekun, tekka'a la tellat sholat, ta' ènggi? Jhâ' kaulâ bi' sampèyan serrèng tellat lakar, Bu. Ndak ada yang langsung begitu masuk waktu langsung sholat. Rang-rang. Sè palèng bânnya' 7 menit. Apa polè tokang syuting, yâ? Wong tokang syuting na bingong bân arè ka bârâ' ka tèmor nyuting malolo sampè' ta' nototèn. Apa polè mon nyutingnga teppa' resepsi kamantenan, adu sampè' asar adâ' bâktona. Tapè bânnè tokang syuting dinna', tokang syuting Indonesia. Kalau tokang syuting sini sebelum nyuting la asholat kaadâ'. Malah dhâng-kadhâng ghi' kellonan kaadâ' è roma. Allahumma shalli ala Muhammad. Sudah, Bu, ya? Ini kalau dipanjangkan lagi, nèka mon karo sholat farduna malolo. Mon pas ètamba sholat sunnat, bitong bi' sampèyan. Kalau sehari semalam ditambah qobliyah ba'diyah, 10 tambah qobliyah subuh, dua rakaat saja. Berarti sudah 13, satu, 11. Qobliyah dari sholat duhur, 12. Ba'diyah sholat duhur berarti 13. Qobliyah sholat asar berarti 14. Bitong, bitong. Ini kalkulasi ibadah. Siapa yang mencatat seperti ini? Kalau Quran mencatatnya Syekh Abu Khalil. Kalau Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti lain manakte' sejarah ibadah. Bagaimana dengan Hujjatul Islam Imamuna Al-Ghazali? Lebih hebat lagi, rinci dalam menghitung segala macam amal. Syekh Nawawi bin Umar bin Al-Jawi Al-Bantani, Tanaran Jawal Gharbi Al-Andonesi, sè èkennal dengan nama Syekh Nawawi. Wah, itu mukaddimah kitabnya luar biasa. Kalau dibaca semua, luar biasa. Coba sampean sekali-kali menghatamkan Minhajul Abidin, coba. Atau dibaca Kasyifatus Saja ala Syarhi Safinatin Najah, Ghayatul Muna ala Syarhi Safinatin Najah, yang namanya Nurud Dhalam ala Syarhi Aqidatul Awam. Bagaimana Kharidatul Bahiyah dicatat oleh Imam Ad-Dardir yang kemudian diperpanjang lebarkan oleh Imamuna Ad-Dasuki, sampean lihat semuanya. Jhâ' karo kèng ngajhi sanèka tok. Paham, ghi? Paham, ghi? Nah. Lamon orèng nèka ghellem merinci ibadah, bân ta' mènta ka Pangèran, "Ya Allah, kaulâ biyâ ta' kèng tako' narakana ajunan, ya Allah, terro maso'a sowarghâ," itu masih keliru. Siapa yang komentar seperti ini? Colo'na Usman Yunus kèng madâ. Sè ghâdhuwân dhâbu para ulama sè semma' dâ' Ghustè Allah. Colo'na Usman Yunus kèng madâ. Madâpa'. Colo'na sèra, Bu? Èngghi colo'na Usman Yunus. Èlo' colo' engko' bâdâ è dinna' eno. Padahal è Dungkè' engko' èciom orèng. È Batang-Batang ciom orèng, apa polè molaè dâ' Gili Genting eno. Molaè dâri kapal itu, masya Allah, pon, yâ. Kèng masa lembu bi' kaulâ ta' tomanè torotèn, yâ. Amon ka Malaysia, rasa sat semma' nèka. Setiap sering bâdâ è Menara Kembar Kuala Lumpur itu orangnya multi. Ada Cina, ada Madura, ada Jawa asli, ya, ada Jawa Barat yang biasanya kumaha wartosna padâ damang sadhâjâna waè, alhamdulillah abdhina damang berkat doa nong anu ageng. Ya. Apa jiyâ? Ya, pokokna ngèdingngaghi ta' arapa la. Shalli ala Muhammad. Paham? Kalau ditambah subuh sebelum subuh, 10 tambah 1, 11. Qobliyah duhur, 12. Ba'diyah duhur, 13. Qobliyah asar, 14. Ba'diyah maghrib, karena orang banyak ragu. Ba'diyah asar ada, qoblal maghrib ada. Padahal sampean kalau ngaji betul, qobliyah maghrib itu ada. Kèng tèngghâl polana ta' umum, kaulâ ta' maatora. Èngghi? Ba'diyah maghrib berarti 15. Sebelum isya, 16. Setelah isya, 17. Lah, ini dikalkulasi oleh ulama. Sehari semalam 17 rakaat. Sholawatnya kepada Nabi 17, itu kalau lengkap dengan qobliyah ba'di. Apa polè manabi orèng lebur atahajjud? Jadi tahajudnya 10, witirnya satu, 11. Apalagi senang sholat duha. Cè' dhâng-kadhâng kaulâ bi' sampèyan cè' sengkana mon sholat duha, Pak. Mon andi' otang ta' bisa majâr, baru aduha. Polana ca'èpon ulama, manabi sholat duha, ampo lancar rejekkèna. Pan andi' otang, langsung ngala' wudu, manjheng. Usolli sunnatad duha. Can malaèkat sè nyatet, andi' otang, ghi', ya. Paham, ghi? Udah dulu, gitu aja. Saya membaca kitab saja dulu. Urusan dhâggi' bâdâ ghâjâ'ân, napa ca'èpon Allah. Ya, saya baca kitab lurus-lurusan dulu. Nyamana ngajhi. Lah, mon ngajhi ka na' santrè, ini sudah biasa bhunarè, sibta sana kam dasa sasuqat sama dum thayyiban jid fi qada zalima. Lah biasa bhunarè jiyâ. Ghi? Wa afiyanna inda baqil akhrufi. Ngghi napa bhunten? Sè ngatasan polè, qala Muhammadun wa ibnu Maliki, abadu rabbillah khaira maliki. Samabâ'ân, alhamdulillahilladzi qad wafaqa. Lah, sekarang ini ngaji bersama wali santri dan sè palèng inti ngajhina sè tokang pidato, selain ngènga'è èlmo, ma'lè ollè manfaat. Ma'lè ollè manfaat. Jadi saya hadir ke mana-mana itu bukan tujuan apa, sèttong ngènga'è èlmo. Dua, madâpa' èlmo pola andi' manfaat. Sè nomer tello', nambâ tarètan. Moso' sè kaulâ mon matè sampèyan ta' apatèha'a dâ' kaulâ, ghi? Ah, moghâ-moghâ padâ lanjhâng omor. Ta' ngghi, Bu', ghi? Èngghi, Bu', ghi? Pon. Kalau duha dilakukan empat rakaat, berarti tahiyatnya dua kali. Berarti 17, 19. Tahajudnya 10 kali, berarti sudah 29. Loh, itu kalau dikalkulasi menurut umur, umurnya Bapak Ustadz Fatoni berapa, Kiai berapa, para ustadz berapa, mbak saampon seppo sanapa, sudah jaminan bakal dekat Nabi di surga Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sekarang beralih kepada inti pengajian. Karena semuanya ini rahmat dari Allah, maka dua nikmat paling indah untuk manusia itu abâ' ghi' sehat, ghi' èparèngè sempat bisa sareng-sareng hadir, paham, ghi? Paham, Bu'? Ta' ollè bâdâ tèdungan, Bu', ta' ollè, Bu'. Sampè' marè, Bu'. Ghi? Soalnya orèng apidato nèka, Bu', ghâmpang sala, Bu'. Ghâmpang kalèro, ghâmpang sala. Soalnya sè ca'-ngoca'. Dhâddhi pèrengngaghi ongghu tako' sala paham. Orang berbicara di panggung ini banyak kelirunya, banyak salahnya. Kalau yang mendengar, insya Allah selamat dari kesalahan. Apalagi ngajinya sambil tidur, oh, tambah ta' sala sakalè. Jhâ' ta' ngèdhing pa-apa. Paham? Paham? Shalli wa sallim daiman ala Ahmada, bersama. Shalli. Ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahhada wal ali. قد وحدا. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن، سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. صل. الله، صل. إيمان على حمدا والآل. الله والآل والأصحاب. Makanya menurut Nabi, Bapak Ibu, bâdâ duwâ' parkara sè lakar kodhu èmanfaataghi kaulâ panjhennengngan. Apa dua perkara itu bahasa Nabi? Kita ini alhamdulillah masih diberi umur oleh Allah. Alhamdulillah. Masih diberi sehat oleh Allah. Alhamdulillah. Masih diberi sempat oleh Allah. Alhamdulillah. Sala omor ghi' bâdâ, dalam keadaan sehat, ghi' bisa hadir ke pengaji. Makanya umur, kesehatan, kesempatan, selama oleh Allah masih diberikan kepada kita semua, manfaatkan untuk satu, tetep lebur istiqomah nyarè, itu ndak boleh lupa. Ma'lè sampèyan enga'. Dhâddhi mon lakar omor ghi' bâdâ, sehat, hebat, èberri' sempat, torè ghuna'aghi ros-terrosan lebur nyarè, polè nyarè. Orèng nyarè pèssè mon tadâ' èlmona, Bu, rosak dhâddhina. Èngghi. Jhâ' samangkèn nè, Masya Allah, rèng nyarè obâng nèka enga' la pokok la hasil, la ta' tao la haram apa enjâ', sè penting hasil, padahal èsarèng kabbhi. Makè tokang pidato nyangghu ta' èsarènga lambâ' ghi. Budiyân, wah, èsarèng kèya. Mala budiyân ètanya'aghi kaadâ', "Man, bâ'na jiyâ lambâ' apidato nè aèng mèrra jiyâ, tojjhuna apa kakè? Kakè kèng nyarèya amplop, yâ?" "Onten, malaèkat, kaulâ ta' nyarè amplop, kaulâ ta' lebur amplop, malaèkat." Èkabâlâ bi' kaulâ budiyân. Dhâddhi kaulâ nèka ta' patè lebur amplop, Bu. Kaulâ èbâlâi ghuru kaulâ, èbâlâi rèng seppo kaulâ. Sènga', mon èjhâng-onjhâng orèng, jhâ' bur-lebur. Nah, mangkana kaulâ ta' lebur ka amplop sampè' satèya. Alhamdulillah. Essèna. Lho, makè essèna ta' ollè bi' kèyaè, sareng ghuru kaulâ, sareng abah ibu kaulâ. Sènga'. Ghi. Makè essèna jhâ' rep-arep. Artèna, kan biyasana orèng jhâ' èsangoè, Mbah, Pak Guru. Ca'na Pak Guru, "Jhubâ', Na'. Orèng èonjhâng orèng rep-arep sango, ayyâ jhubâ' bisa dhusa." Dhâddhi kaulâ ta' rep-arep. Èonjhâng orèng kaulâ ta' ngarep sango, ca'èpon kèyaè bi' ca'èpon ghuru kaulâ. Dhusa, Na', orèng èonjhâng orèng rep-arep sango jiyâ dhusa. Paè terrossaghi bi' ghuru kaulâ, sè lebbi dhusa'an polè, Na', orèng ngonjhâng ta' nyangoè. Bi' kaulâ, nyaman kèya, Pak Kèyaè, rè jhâ' engko'. Dhâddhi, kakè mon èonjhâng orèng rep-arep sango ajiyâ, èngghi kèyaè, èngghi apa. Coma bâdâ sè dhusa'an polè, Cong. Napa ka'ènto? Ngonjhâng ta' nyangoè. Lho, jiyâ tamba dusa'an polè jiyâ. Ca'èpon Pak Ustadz Fatoni, adâ' la. La èsebbhut. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Arapa ma' dusa? Yâ, mon tadâ' onjhângan makè ghulâ kan ongghâ la kol 10, Pak. Ongghâ panggung pon ghulâ, kadhâng ongghâ du kalè ghulâ. Dâ' panggung, panggung. Panggung pangaji. Ha, berhubung èonjhâng orèng Aèng Mèrra, la nèka dhâggi' molana ghi' du-soldu'on è jhâlân. Dâ' Pak Irama dhâng-kadhâng kompoy la jâgâ. Ana' sè partama la tahajjud. Ghulâ dhâng-kadhâng mèkkèr, "Bil, sè andi' ana' polè." Ta' bisa, alhamdulillah. Saya ini kan mobeng seluruh Indonesia. Dhâddhi ghulâ nèka, ngghi, bâri' saos dimonopoli oleh Kabupaten Pasuruan kemarin itu. Dari siang malam. Alhamdulillah, samangkèn dâpa' dâ' daerah Batu Putih. Alhamdulillah. Paling sering ghulâ dâ' daerah Dungki. Mana Dungki itu? Dungki. Dungki, ngghi. Saya pernah pengajian ke daerah tempatnya buah naga. Batang-batang. Mana batang-batang di sini? Dimma engko' ta' tao tèmor bârâ' jiyâ. Sè penting la apa-dhisa, lo kanan kiri ta' tao la. Hah? Sè rèng ghulâ bân rèng Madhurâ, ta' ènggi? Shalli ala Muhammad. Ini. Gunakan umur yang masih ada, Mas tokang syuting, kameramen, Mas tokang sound system. Gunakan. He, sè tokang juwâlân dhâ'ârân, jhâ' karo kèng ajhuwâlân malolo, molèna pas ta' abhâjâng ongghuwâ paltèng budiyân, Pak. Ènggi napa bhunten? Apa polè tokang pidato molèna ta' abhâjâng, la nèka budiyân èkocèk kaadâ' bi' malaèkat. Arèya lambâ' saampo apidato, orèng soro abhâjâng, abâ'na dhibi' ta' abhâjâng, ca'na malaèkat, marè, la paltèng la. Awas, hati-hati. Tawasau bil haqqi wa tawasau. Pènter kabbhi mon rèng dinna'. Cè' ghi' ta' marè lè' ghâduwâghi. Wa tawasau bil haqqi wa tawa. Alhamdulillah. Gunakan umur yang masih ada, kesehatan yang diberikan oleh Allah. Untuk apa? Dalam kesempatan jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan busen nyarè. Artinya, harus istiqomah mencari. Memahami ilmu itu kalau untuk ustad, itu cukup satu kitab saja cukup sudah. Ya. Sudah, ndak usah kitab yang lain-lain, satu saja. Ambil Riyadhus Shalihin. Kalau kurang jelas, ambil Dalilul Falihin ala Syarhi Riyadhus Shalihin. Ya, kalau sempat nanti, ya, Ihya Ulumuddin, Ittikhab Sadatil Muttaqin ala Syarhi Ihya Ulumuddin, monggo. Mon ta' sanèka, ya ngala' sederhana bhâi, kaangghuy materi di masara. Wong ilmu itu, ya, ca'èpon Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini adhâbu sanèka, "Man zada ilmuhu zada jahluhu." Itu Imam Syafi'i. Orèng mon atamba èlmona, tamba budhuna. Hebat kan Imam Syafi'i? Sapa sè atamba èlmona, tamba budhuna. Conto, bâdâ orèng sanèka. Fallahu maujudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Allah adalah wajib wujudnya, berbeda dengan makhluk. Pas èpondhut sarana. Ternyata penjelasannya ada Qur'annya, ada hadisnya, ada makolahnya ulama. Duh, berarti selama rèya engko' ta' tao pa-apa, ya, rèya. Lah, itu kata Imam Syafi'i maksudnya begitu. Apa sih maksudnya? Tolabul ilmi faridotun ala kulli muslimin wa muslimatin. Kok tidak wajibun? Kok pakai faridotun? Itu dalam kitab Bahjatun Nufus ala Mukhtasar Abi Jamrah, di dalam kitab-kitab syarah yang besar, penjelasannya jelimet ghulâ bi' sampèyan. Orèng kan coma sanèka kadhâng-kadhâng. Yang paling baik di antara kita adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Maksudnya apa? Ya, mon karo artè letterlek, paling baik di antara kalian khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Orang paling baik di antara kalian adalah orang yang mau belajar Quran dan mau mengajarkan Al-Qur'an. Apa cokop lip jhâbâr alip ngejjhir ilip ngepes u, e, i, u? Apa cokop sanèka? Enggak. Pertama, Cong, jheng-manjheng rè alip, Na'. Mon dhung-tèdhungan bâdâ pentholla sèttong, ebbâ'. Mon tèdhung bâdâ pentholla duwâ', etta'. Mon bâdâ pentholla tello' è attas, essa'. Mon bâdâ sè asojud è bâbâ bâdâ pentholla sèttong, jim. Asojud adâ' pa-apana sakalè, ha. Itu setelah anak bisa alif fathah a, alif kasrah i, alif dhamma u. Dulu kan orang ngaji itu begitu, Bu. Jadi orang Jawa itu kalau ngaji, bahasanya Jawa. Itu tadi kula mangghi tiyang, apa, Purwokerto, tiyang Jawi. Pak sinten niku wau? Pak Sera Kiai? Ghellâ' kassa' Kiai. Sejaba? Pak Ahmad, ngghi. Ah, niku wau kula tanglet. "Loh, mèlaè kapan jenengan wonten ngriki, Pak Ahmad?" "Lah, kula sampun 33 taun lah." "Oh, sami kalè kula, kula wonten Surabaya ngghi ngoten, kula mèlaè 91. Ngantos sakmenika kula wonten Surabaya, dados, oh, dados jenengan ngghi tiyang anu?" "Nggih." Nah, itu Jawa Madura itu ngajinya dulu lain, Pak. Jadi kalau orang Madura itu jangan Jawa, lain. Orang Jawa dulu kalau ngaji begini. Alif jabr a, alif jare i, alif pese u, a, i, u. Ah, itu. Itu asli Jawa. Alif jabr a, alif jare i, alif pese u. Ngerti sampeyan? Anak-anakku ngerti, anak-anakku ngerti. Ndak ngerti. Baru Madura lain. Lip jabr alif ngejri i, lip ngepes u, e, i, u. Nah, lain kan? Yang Jawa suruh ngèjhâ Madura ndak bisa. Yang Madura suruh ngèjhâ Jhâbâ ndak bisa. Saking pinternya ulama, tahun 60-an ke atas sampai sekarang, ulama memberi pendidikan nahwu, sorof, i'lal, sehingga ada nadham fathu dhammin, fathu kasrin, fathatani, kasru dhammin, kasru fathin, kasrotani. Akhirnya pakai fathah kasroh. Jadi Jawa Madura sama-sama bisa. Orang Jakarta, orang Bandung, orang Jawa Barat, itu kalau ngaji dulu, alif atas a, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Berhubung pesantren semakin berkembang, ada fathah, ada kasroh, ada dhom. Itu pun dhamma dan kasroh dhamma itu masih dipelajari oleh yang namanya tajwid. Ahkamu tanwinin wa nunin taskunu indal hijai khamsatun tubayyanu. Ngghi napa mboten? Ada apa ndak? Ketika madrasah mulai berkembang, ngajinya berbeda. Orang Madura bisa, orang Jawa bisa, orang Indonesia asli bisa. Akhirnya sama-sama alif fathah a, alif kasroh i, alif dhamma, padâ bisa kabbhi. Di era 70-an, ada penyanyi yang akhirnya jadi ustadzah. Semangkèn sudah almarhumah. Itu dulu sering dengan saya ada di Malang, pernah gagal dua kali. Kalau ngaji itu bawa organ, ya. Itu punya karangan lagu yang mendukung caranya ngaji orang Indonesia. Alif fathaten an, alif kasraten in, alif dhammaten un. Ada ndak lagu gitu? Mari kawan semua, kita ngaji bersama. An, in, un itu bacaannya. Mari adik-adik belajar mengaji. Sadhâjâ, oh? Iya. Ada. Lo, ngaji itu ndak cukup khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Ndak begitu. Setelah anak sudah kenal huruf hijaiyah, yang bertitik berapa, yang tidak boleh digandeng dengan huruf lain berapa, yang berpotensi untuk tidak bisa dibaca bagaimana, yang pinter dibaca bagaimana, itu semuanya diartikan ke santri. Akhirnya èajhârân santrè. Walladzina amanu wa amilus solihati. Nah, itu pun diajari dengan tajwidnya. Ya, sehingga ngajinya bisa tepat dengan ilmu. Enjâ' ta' dhân-bâdhân. walladzina kafaru wa kadhu la jiyâ. Tadâ' èlmona ghi. Apa polè sampè' ka budi pas ta' bisa nerrossaghi, pas noro' tarosan. Wa kadzabu bi ayatina. Ulaika netto' pèng 10. Ulaika ashabun nari hum fi, can kancana hum fi falaihum gambleng. Ada ta' bisa, Pak. Lha ngimami solat bhâi mon tadâ' èlmona ajhâk, Pak. Èngghi? Ati-ati, lo. Lebih-lebih mau bulan Ramadan, sènga'. Jhâ' enga' kasus rowa. Bâdâ na'-kana' ngimamè solat tarawih, ya maghâjâ nga' rèng apal Qur'an, ro. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wah, amin. Rammè jhâ' masjid. Ustadz sombong ghâllu. Jhâ' rèng ta' apal Qur'an, ya maghâjâ. Èman panyaman, Pak Ustadz. Èman panyaman, Pak Tokang Syuting. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Orèng towa, "Dhu, jhâ' dhâddhiyâ tang manto jhâ' nyaman ngara." Inna, inna, adâ' sè terros ta' bisa. Inna èli-bâliyân ta' ètemmo inna apa. Kana' kènè' ngoca', abhâjâng jiyâ kana' kènè'. Arèya inna apa ta' yâ? Inna fatahna, apa inna anzalna, apa inna a'thaina, apa rèya yâ? Ko' ta' tao, can sakanca'an. Imam todus ngara. Inna, èmon mon caman ta' ètemmo. Embu' sama' mon binè' pas ngoca', "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Matè bi' mami mamala. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, saya satu hadis ini, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Ketika anak sudah bisa baca, "Alladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Itu, Bapak Ibu, itu harus bagus. Tajwidnya dulu dibaguskan, urusan lagu apa ca'eng budi. Èngghi napa bhunten? Yang penting bacanya bagus. Setelah bacanya bagus, na'-kana' èajhârin makna Al-Qur'an. Bisa per huruf, bisa langsung. Walladzina, dhinèng orèng bânnya', amanu, sè padhâ iman pasèra alladzina, wa amilu, bân padhâ ngalampa'aghi pasèra alladzina, as-sholihati, dâ' bhârâng sè bhâghus, misalla. Setelah bisa makna, diartikan dengan tafsirnya. Setelah tafsirnya bisa, dijadikan istimbat hukumnya. Setelah itu dioperasikan di masyarakat. Sè èkamaksod khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Padâ bi' orèng ngoca', "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah." Itu ndak cukup di hadis itu. Ghi' ada cabang-cabangnya. Dâ' remma sè èkamaksod nyarè èlmo bisa maghâmpang maso' sowarghâ. Conto, Mas tokang syuting bersama saya ngaji. Saya menerangkan, siapa yang bersedekah 1.000, maka akan mendapat jadi 10.000. Kemudian, 1.000 itu kalau 100, maka menjadi 700 lipat kali gandaannya. Akhirnya orang itu tergantung apa katanya, sehingga Allah itu menyatakan, "Man ja'a bil hasanati falahu asyru amsaliha, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha, wa hum la yudlamun." Pulang dari nyuting ngaji, Pak tukang syuting melaksanakan dan mempraktekkan apa yang saya sampaikan. Sedekah dâ' na'-kana', rè' ollèna malem, rè', alhamdulillah, rè', arè, rè'. Nah, jadi jangan dimasukkan ke deposito semua, Mas tukang syuting. Jadi kalau sampean dapat 500, lang-èlangan 50 lah, bâgi dâ' kana' nè'-kènè' ghân 1.000, 2.000, sampean enten. Sala ta' magi sodako, èbâgi ka janda tello'. Jhâ' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ndak, janda itu sekarang banyak, Pak Ustadz. Sampean kalau cari ke Surabaya. Surabaya 5 hari yang lalu, Pak Kiai, diumumkan jandanya 6.280. Aku nak. Kaulâ ta' mondhut sakalè ghi' tako'. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi orang harus istiqomah ngaji. Itu kalau oleh Allah diberikan umur masih ada, kesehatan masih diberikan, kesempatan masih ada, gunakan untuk tetap istiqomah. Kapan saja ada pengajian, monggo sampeyan hadir ngaji. Insya Allah saya bulan puasa ini kalau ndak dua, tiga di Sumenep. Tapi yang pasti satu. Itu ada malam Nuzulul Quran. Ngundangnya sudah 6 bulan yang lalu, ya. Ya, bismillah, mudah-mudahan saya bisa. Jadi, kapan saja ada pengajian, ya. Sekarang apalagi ngaji itu gampang, lewat YouTube bisa, oke. Lewat YouTube, cuma saya pesen, saya pesen. Èdingngaghi, Bu, pèrengngaghi. Orang ngaji ke YouTube, pèrengngaghi, pèrengngaghi. Apalagi ndak pernah belajar tauhid, ndak benar belajar syariat dari bawah. Kalau orang belajar, ilmunya sudah ada, lihat YouTube bisa menjadi pelajaran untuk mentashih. Duh, ma' dâ' iyâ rè kalèro dia. Mon asline dâ' iyâ, menurut kitab dâ' iyâ, menurut undang-undang dâ' iyâ. Lah, orang yang ndak ngerti apa-apa, mon pas bâdâ essena pidato itu, enga' cocok ka atena, tapi ta' ngerti èlmona. Oh, berarti tang kiyaè ro sala. Arèya dâ' iyâ rèya. Berarti rèya sè bhendher. Tang kiyaè ro sala, sampè' aziarah kobhur, sampè' atahlilan barang, sampè' apa amolotan. Arèya ma' dâ' iyâ katerranganna, berarti rèya sè bhendher. Bânnè kiyaèna sè sala, bân tèjhi sè bhendher, kakè sè goblok. Nah, itu saya sering begitu di mana-mana. Jadi boleh lihat YouTube, boleh, tapi harus perhatian. Tanya kepada orang yang ngerti ilmu, jhâ' dhân-bâdhân mèrengngaghi ngajhi lèbât YouTube. Apa polè WhatsApp. È TikTok, TikTok. Waduh. Sala ta' ngajhi alagu. Orèngnga jhubâ', sè lakè' jhubâ'. Sè binè' jhubâ', kalambhina jhubâ', toju' korsè, pas neggu' dâ' cangkemma. Sè lakè' pas ngoca', "Bila kamu." Èko. Aduh. Cem-macem samangkèn. Ziarah kobhur bhâi samangkèn, ghel-megghellèn. Bâdâ na'-kana' akejjhâng è WA itu, Mas tokang syuting. Kamu sekarang kalau ziarah kubur jangan hari Kemis malam Jumat dan jangan hari Jumat. Ca'na sèttonga, "Kenapa?" "Oh, ndak bisa sekarang." Loh, itu ajaran kiai. Ajaran Kiai Bibi, ajaran Kiai Aziz, ajaran Kiai Muhammad, ajaran kiai-kiai yang ada di Aing Merah. Dan itu dari ulama, dari Kanjeng Nabi. Iya, itu dulu. Sekarang ndak bisa. Kalau dulu bisa, sekarang ndak bisa. Lah, kok bisa? Kamu sih kurang dalil. Mana dalilnya? Aku ta' ngala' è TikTok dalil. Saben malem Jumat ahli kubur. Ah, jiyâ makè rèng Sumenep apal jiyâ. Saben malem Jumat ahli kubur molè nang omah. Kan bhender kan? Ajiyâ mon è Madhurâ. Saben malem Jumat ahli kubur molè ka roma. Lah jiyâ. Dhâddhi mon kakè entar kobhur eppa'en bâ'na sareng ibu'na, kakè padâ eppa' ka kobhurân. Bapa' embu'na molè ka romana, dhâddhi kakè sèp-sèpan ta' temmo è jhâlân la. Lah terros, ya arè Satto bhâi bi' arè Ahad, oh cèthak jiyâ bungkol. Macem-macem sekarang itu. Bâdâ orèng binè' COD lakona. Sè binè' sampè' peggel pèssèna tadâ'. "Paket, butino!" Adhu. "Paket, butino!" Sano aghi' peggel pèssèna bân arè patadâ'. "Paket apa, Lè'? Paket apa? Paket apa?" "Butino, Pak." "Ya ini, paket apa? Engko' sè mèla." Ètarèma bi' Pak Tino. Begitu ollè èantemmaghi ka sè binè', geblak ta' jâgâ. Begitu sè binè' geblak ta' jâgâ, Pak Tino bingong kèya. "Apa, Lè'? Arapa, Lè'?" "Uh, paè bâjâgâ ta' bisa, ètegghu kèrèmanna, ghu ta' teppa' cobik bâto." Waduh, wah matè. Percaya? Ndak, saya ndak percaya sama sekali. Katakan di mana-mana, Usman Yunus sangat tidak percaya dengan settingan-settingan. Apalagi sekarang zamannya AI. Apa namanya? Ayo, ayo, apa? Ayo. Engko' ta' noro' bahasa bârâ', tolèsna tetep AI. Sama dengan Google. Ayo, orèng dinna' ngoca' apa? Google, padahal tolèsna Google. Jhâ' ghulâ andi' ponakan mon manggil dâ' ghulâ pas ngoca', "Hello, my uncle, how are you today? You fine?" Ghulâ nyarè'è apa my uncle rèya? Bi' ghulâ ètolès MAI, mai. ANKAKKEE, uncle. Ta' temmo. Akhèrra bi' ghulâ ètolès bhâsa Indonesia, dâ' remma Inggris. Pas ètolès, "Wahai pamanku." Ternyata tulisannya, "Oh, my uncle." Loh, my uncle. Ma' la budhu, boy. La shalli ala Muhammad. Ilmu tidak akan pernah habis. Kalau manusia pinter bahasa Quran, kadang-kadang untuk nelateni Quran dengan lagunya ndak bisa. Pendek panjangnya kadang belum bisa, mengartikan Qur'annya tidak bisa. Tapi alhamdulillah, tempat pendidikan Al-Iftitahul Mu'afiyah ini menggembleng santri-santri untuk mendukung kemajuan generasi-generasi yang akan datang, mandhâr dhâddhiyâ orèng sè andi' èlmo, sè èridhâi Allah Subhanahu. Pon, sè nomer dua. Nomor dua, kesempat itu harus digunakan untuk tetap istiqomah ibadah. Lebih-lebih hampir bulan Ramadan. Katanya Nabi, "Syahru Ramadan, syahrun kataballahu alaikum siyamahu wa sannantu lakum qiyamahu. Faman shamahu wa qamahu imanan wa ihtisaban, kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuh." Nabi bersabda, bulan Ramadan adalah bulan Allah wajibkan puasa untuk kita semua. Dan aku, kata Nabi, memberikan contoh ibadah siang dan malam bulan Ramadan. Makanya nanti, ayo, di bulan Ramadan, puasanya yang bagus. Istilah Imam Ghazali, hati-hati dalam puasa. Bukanya harus yang baik, artinya halal. Sahurnya harus yang baik, artinya halal. Jangan sampai terjadi seperti di zaman Kanjeng Nabi. Ada orang perempuan dua dilaporkan oleh masyarakat karena orangnya itu satu sakitnya luar biasa, yang satu punya kegelisahan luar biasa. Dipanggil oleh Nabi, ternyata, "Kenapa sampean bulan puasa kok sepertinya mau mati? Kenapa sampean? Apa sampean anu? Coba dimuntahkan apa yang dimakan." Nah, pas dimuntahkan, ternyata dimuntahkan yang satu keluar dârâ bâceng. Keluar dârâ bâceng. Paham sampean? Paham? Yang satu keluar seperti bangkai ulat yang bâceng. Ternyata yang satu itu pasana bhâghus, saorra bhâghus. Èngghi, mon tarawè nolok bhâghus, kèng sayang. Arasan tatangghâ ta' rè-marè. Èngghi. Sè sèttong bukana haram, saorra halal. Sè sèttong bukana haram, apa, bukana halal, saorra haram. Hati-hati. Itu secara ringkas seperti itu. Tarawè yang bagus. Tinggal jhâ' nyarè tarawè seperti yang ada pernah masuk di Sumenep, ada pernah masuk. Nah, di Sumenep pernah masuk koran, ada yang taraweh kurang lebih 11 atau 9 menit, sama dengan yang Kediri 7 menit itu. Pernah Sumenep ada masuk, saya catat sendiri di rumah. Saya punya bagian-bagian catatan itu. Dhâddhi tarawè nèka niyaten ibadah dâ' Ghustè. Manabi bisa sanèka, Bapak Ibu, "Ya Allah, abdhina nyo'on tolong, tolong parèngè kakowadhân abdhina terro setiap sisa siang bulan Ramadan abdhina apasa'a, manabi malem kaulâ nyèyapaghina bâkto kaangghuy tarawè 1 jam." Bu, ghântheng jâ la. 1 jam untuk ampama dhâggi' nemmo sè satengnga jam, alhamdulillah. Nemmo sè 21 mennit, alhamdulillah. Nemmo sè 15 mennit bi' ter-wèterra, alhamdulillah. Ya, mon nemmo 5 mennit, ya. Ah, makanya, tarawih itu jangan cari yang kalem, jhâ' nyarè sè terlalu cepet. Lebih-lebih yang jadi imam, saya pesen, tolong, yang jadi imam harus tahu diri. Jangan seperti sahabat Mu'adz bin Jabal yang pernah dinasehati Nabi setengah marah, ya. Jhâ' rèng ngimamèn masyarakat baca surat Al-Baqarah, ayat kedua surat Ali Imran, apo? Ancor sè makmum. Lah, walaupun ndak pakai itu, hati-hati yang ngimami. Jangan terlalu kalem ngimami tarawih. Kalau sampean ngimami tarawih terlalu kalem, insya Allah besok makmumnya ndak ada. Mon terlalu bhânter, nèser sewatu. Jhâ' rèng ngimamèn tarawih kala' nang-tennang. Asalè sunat tarawih. Allahu Akbar. Masjid rajâ. Abit sè maca Fatihah. Pan begitu maca, kala' lem-kalem. Bismillahirrahmanirrahim. Sè dâpa' waladhdhallin bâdâ 2 mennit. Makmum sè alasan dhâghâp kabbhi ngoca' sakanca'an, "Alhamdulillah." Kakè lagghu' dâna' polè, ya. Sakanca'an, lagghu' dâna' polè. Èjâwâb bi' kancana, "Billahi sampè' kiamat adâna' ko'." Apa rèya, potong mon noro' dinna'. Lah, sè dâ-ngodâ jhâ' ya magaya, jhâ' ter mabân. Samangkèn kan bânnya', Pak, orèng amodel itu. Tao kèng model, tao kèng aèndhâ di kota-kota besar itu. Kalau Isya, ndak ada yang ndak enak. Mon teppa'na ngimamèn Isya, imam sè dâ-ngodâ jâ adâ' sè ta' nyaman, kabbhi nyaman. Yâ. Mosolla sabârâ bârâ' ngangghuy Khalil Al-Khusari. Bismillahirrahmanirrahim. Salat apa itu? Isya. Salat apa, Bu? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mahmud Khalil Al-Khusari. Waladdallin. Amin. Abâk ngalao' laèn. Abdullah Al-Mafrud, Imam Masjid Ibana yang di Mesir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abâk ngatèmor laèn, Abdurrahman Al-Khudaifi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abâk ngatèmor ngatengnga sakonè', Sa'ud As-Suren. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sajân rodok ngota sakonè', masya Allah. Ngangghuy Abdurrahman Sudes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Waladdallin. Abâk ngabârâ' ka tengnga ngangghuy Muhammad Al-Barok. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wah, kan adâ' sè ta' nyaman. Dâpa' è tèmoran sakonè', bâdâ tengnga sakonè'. Wuh, ngangghuy Hani Ar-Rifai, Imam Masjid Jeddah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi begitu maso' dâ' tarawè, ma' èlang imam sè man-nyaman. Bilâ sè asamajâ bilâ la jiyâ la. Ma' bisa kompak. Halo, salat tarawih. Ah, imam ghellâ' sè man-nyaman, manjheng adâ' sè man-nyaman sakalè. Shalli fatata, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Sami'allahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Èlang la. Emba sè asalla khoso' noro' salat Isya, pas tarawè langsung èampar sajâdâna tèdung. Mbah binè' rokona èkakalong pas nyandher dâ' beddhuk. Begitu marè tanya'aghi bi' sè dâ-ngodâ, "Ta' noro' trawè bâ'na, Bâ?" Ngangsor sè ajâwâb, "Subhanallah, ya Allah, ko' mon noro' imam bâdâna jiyâ, Na'. Ghi' ta' tellasan ko' la èosong ka kobhurân, Na'. Jhâ' engko' ghi' ta' Fatihah, imam mala roko' tello kalè, Na'. Engko' ghi' ta' roko', imam mala sojud. Engko' ghi' kabit sojud, imam mala Fatihah polè, Na'. Dinah engko' ta' noro'a, Na', Na'." Jadi yang sederhana, èngghi napa bhunten? Yang darusan juga demikian. Sodakohnya yang banyak, amalnya yang banyak. Ini adalah ajaran dari Rasulullah. Itu untuk ibadah. Sampai kapan kita ibadah? "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin." Sè nomer tello', ghuna'aghi kaulâ panjhennengngan nyarè rejekkè sè halal. Sè nomer empa', cè' cokopa bâktona ampon kalèbât samèter lebbi 16 senti. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammad fin nabiyyin wal mursalin wa salli sallim ala Sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin wa salli sallim ala Sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة بغير حساب وأعذهم من عذاب القبر. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، بلغنا رمضان، بلغنا رمضان، بلغنا رمضان، بلغنا رمضان، واغفر لنا ذنوبنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك يا أرحم الراحمين، وأحينا حياة طيبة وارزقنا رزقا حلالا طيبا وتوفنا على الإسلام والإيمان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. على هذه النية بنية صالحة دعانا بشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لنا ولهم. الفاتحة.